Helo a chroeso i'r fideo gyntaf yn y gyfres ar hwb ac Office 365. Pwrpas y fideo yw wneud yn siŵr eich bod chi'n gallu mewngyfnodi ac yn y blaen yn hawdd. Ceir mwyafrif ohono ni, os ydych chi o Ysgol y Preseli, ewch i wefan yr ysgol a wedyn fe welwch chi ar y gwaelod y logo i fynd i hwb plus, iawn neu hwb. Os nad ydych chi yn yr ysgol neu chi am ffordd dipyn yn haws, jyst ewch i Google a teipo mewn hwb Wales login neu rhywbeth ar hyd y llunellau yna. Yna, cliciwch ar Login, a dyma ble fyddwch chi'n cyfnodi eich enw defnyddiwr a chyfrinair. Dwi'n mynd i roi un fi fan hyn a fy nghyfrinair i. Os nad yw'r wybodaeth yma ydych chi, cysylltwch gyda'r person perthnasol yn eich ysgol chi. Wedi chi ddod i mewn, fe fydd hwb yn adnabod chi'n syth fan hyn, ond am y tro beth dwi'n mynd i wneud yw newid cyfrinair. Dwi'n gweld hwnna fel y cam cyntaf ymarferol i'r mwyafrif ohono ni, gan fod y cyfrinair sydd wedi cael ei roi i chi, chydig felly yn anodd i'w gofio. Felly, jyst i ddangos beth glicies i arno, fe es i hwb plus fan hyn. Os newch chi yna, fe fydd y dudalen hon yn ymddangos wedyn, sef eich dudalen hwb plus, a cliciwch eto fan hyn ar hwb plus. Beth welwch chi lawr ar y gwaelod yw lle i newid eich cyfrinair chi. Os newch chi hynny, dangosach chi ble nawr, rhowch yr un cyfredol i mewn, yr un rydych wedi ei dderbyn, a wedyn yr un newydd, a wedyn cadarnhau yr un newydd fan hyn. Fe fydd rhaid i chi gael prif lythyren a rhif, a dwi'n credu bod rhaid fe fod o leia 8 o nodau. Cliciwch ar Submit wedyn, a dylsai popeth weithio'n iawn. Os na, fe fydd yn ymddangos fan hyn bod problem, neu wrth i chi fewngofnodi eto, fe sylwch chi felly bod rhywbeth o le. Felly dyna yw y lle gorau i newid eich cyfrinair. Jyst mynd i gau mas o fyna, neu felly beth gorau i chi wneud yw clicio ar hwb eto. Eith hwn nôl eich i'r dudalen flaen. A'r man diddorol i ni am y tro yw Office 365, felly cliciwch yma. Yna ni aros i 365 i lwytho, tra bod mod i'n cael rhai o'r tabiau yma i lawr. Mae 365 yn bwerus iawn, a rwy'n gweithio cyflwyno hwn i chi cam wrth gam dros y tymorau nesaf. Fydd gennych chi yn syth yw mail, sef post o fewn Outlook. Efallai bod gan yr ysgol e-bost yn barod neu system e-bost yn barod, yn debyg i'r Preseli. Felly, am y tro, dwi ddim yn mynd i fideo llawer am yr e-byst, ond i ddweud bod yma yn rhad ac yn ddim. A rwy am i chi yn fynd yn syth i'r gosodiadau fan hyn i'r settings. Clicio ar hwnna, a wedyn sgrolio i lawr i ddangosodiadau app a post. Cofiwch eich bod yn medru clicio ar pause ar y fideo unrhyw bryd. Jyst yn aros fan hyn i'r gosodiadau i lwytho, dyma nhw. Fe welwch chi ar y chwith wedyn cyfrifon ac anfon ymlaen. A beth dwi jyst wedi gwneud fan hyn yw dweud wrth hwb os bydd unrhyw nodyn neu neges neu e-bost yn dod i fewn i fy nghyfrif hwb, rwy am i fe i anfon ymlaen i'n e-bost personol i. So jyst wedi clicio fan hyn, dechrau anfon ymlaen, a wedyn cadw y dyna fe. Dwi'n gwybod felly, os daeth unrhyw beth mewn i hwb, byddai'n gwybod bod yn cael ei anfon ymlaen at fy nghyfeiriad e-bost i. Dyna fe, mae croeso i chi wneud na fel eich bod chi yn cael nodyn i weid bod e-bost arall yn disgwyl amdano chi. Dyna fe am y tro felly, fideo syml iawn jyst i cael pethau yn barod am y defnydd o 365 a hwb. Hwyl!